her şeyi düşünmüş. Hı hı. Onu suçlayamayız. Bizi evli sanıyor. Yalan da değil. Ay, sinirim bozuldu benim. Aslında benim de. Ne bileyim, filmlerdeki gibi. Üstelik gerçek. Keşke öyle olsaydı. Şampanya? Yok, yani sinirler için. Olur. Peki nasıl giyineceğiz? Şu tarafa ne dersin? Fena fikir değil. Gibi. Haklısın. Firuzan'a yaraşan zevkli bir seçim. Sağ ol. Sahra. Seni tanıyorum ben. Hangi hayat, hangi zamandı bilemiyorum. Ama yaşadık biz. Sana karşı içimdeki özlemin kaynağı İşte bu meçhul geçmiş. Belki hiç başlamamış. Belki yarım kalmış bir aşkın mirası. Belki umudum, inancım da bu yüzden. Tıpkı benim seni tanıdığım gibi, senin de beni hatırlayacağına dair büyük bir inanç taşıyorum içimde. Bir an güne uyanacağız ve yorgun ruhlarımız kurtarıcılarını bulacak. Düş gerçek olacak sanki. Hayatımda ilk kez böyle bir şey yaşıyorum. Nasıl? Tarif edemeyeceğim bir şey bu. Bir türlü adını koyamıyorum. Sana yalan söyleyecek değilim Mithat. Duyduğum şey şefkat mi? Dostluk mu? Aşk mı? Yoksa sığınma hissi mi bilemiyorum. Varlığın güç veriyor. Bazen sana sarılıp başımı göğsüne saklamak istiyorum. Yeniden başlamayı nasıl isterdim bilemezsin. Hatta tekrar doğmayı. Kızımla birlikte. İhanetin
özlemin. Yalanın olmadığı bir hayat isterdim. Bir çocuk kadar masum olmayı. Sen zaten öylesin. Biz masumiyetimizi intikam almaya yemin ettiğimiz gün kaybettik Mithat. Nasıl tuhaf bir kaderse bu. Bizi bir araya acı getirdi Sahra. Abimin katili, senin hayatını mahvedenle aynı kişi. Masumiyeti öldüren Nil, biz değiliz. Başka bir odada uyuyabilirim ben. İyi geceler prenses. Senden şüphelendiğim için bağışla beni ne olur. Unuttum bile. Aşkı hak ediyorsun. Sense ona sahipsin.